fa ndani nakale kuti Ajaba Alide si munthu wamba ndi judge wa ku high court ndi akuzuwa kufunika 1 2 ndibwereze kuti mosakakamizidwa amalawi siti maziwanso Ajaba Alide anatulusa utenga wawo kunena kuti chakomera president kuti report chati kupase ndiye mwina timafuna mwina atuuze kuti kwakomera kolera president ko amatanthauza chani ndizanena kuti kwanga kuti Malawi muno ifata Malawi timadekha kwambiri asogolera athu amatitola kwambiri ifa zimene zingachitike kwina kuli konse simungauza anthu zinthu mamawa masana mukasinthe choncho ife chimene tikufuna ife tiona kuti tiwerenge line by line koma by koma ndike nakatiyambe nditu Amalawi musapeneke nditu tingalula zimene zija ndifake tayambapo pano kuti zopanda pache angotichedwesa angotonongera nthawi iwonso makomishona atayanso nthawi yawo munafusa kuti kodi mukukondwera ndi zimene zili mu report imo ndani nakale kuti zimene tikuyankhula pano ndi zimene tamva zimene Amalawi akukambirana koma Amalawi ene akewo akunena kuti palibe mayankho awo sanayankhidwe ndiye tili na pano kuti apa timayembekeza izi apa timayembekeza izi apa zimatere apa zimatere fa report iyo ntchitoyo amagwirira Amalawi imafuna tinene apa kuti amene simunawerengepo report la ku ngozi ya kumwaza muliwerenge akanakhala kuti anthu ajagwira ntchito yabwino bwezi Malawi yansa kuti aha okay zimakhala ngati bwezi tikuyionera nkhanicha kapena tikuyionera ngozi chayi kuchitika koma lero abweresa zinthu zino kuti ayambaso kuzisusa okha ife tinena kuti chete uyu ayambaso maligwira report licha zomwezo zotitolaso ndiye kuti mmene tikuyankha apa ndifikeso pa nkhani yonena kuti mwanena kuti ati human error ndi nyengo ndikatere ndiye ndikhalanso kuti ndayamba kuyankha ndani nakale kuti ife asidedi tiyankha fa commission ija kuti ayisankhe ife ndi amene tinanena kuti tipita pansewu koma ulendo uno tipitanso pansewu koma zifukwa zake sitinena ya tikudikira kale report tiwerenge chifukwa pano patikanena kuti pakuti akutere sitikuziwa kuti report uli ndani sitikuziwa kuti pano akupanga chani anthu awa ndi akachali ulamu wote kutalaza chakwera chiyambire ndiwo mafia ndi usogolona kuti umasusana kwambiri ndi mbusa samapanga zinthu kuti zoti anthu kumakhulupirira umboni tinawo Amalawi somboni ali nawo ndiye kwa amene mwakutira ndi report yo mukhali chete because that's none of your concern. We are discussing serious matters here. We are talking of the whole life of the sitting vice president, the life of the former first lady. We are talking of lives of serving servicemen and women, including seasoned civil servants. Ladies and gentlemen, it's not a job to train a soldier. It's not a job to train a police officer, let alone should be entrusted to provide safety and security of a VVIP. Ndiye ndibwereze kuti ngati mugenza kuti nkhani mupangira nthabwala ngati kuti mugenza kuti nkhani mupangira muchukirapo you are missing the point. Amalawi akulira andi pa 14 Amalawi ambiri sanaje nsimu chifukwa chonena kuti sadakhulupirire kunena kuti commission imene muli azibusa ndi ansembe ikanabwera kumapanga nthabwala ngati zimenezi. Pali woyankhula zinthu zosiyanasiyana Professor Lumumba amanena kuti mukamfunsa munthu kuti mwapanga chani akamatenga 15 minutes mungozowa utango lubwa palibe chimene mwapanga. Ndiye ndimafuna ndifunsire Malawi report imanena anawerenga mawazi angati mafunso amene anayankhidwa ndi angati kutitola chibwana zikomo kwambiri mafunso abwerepo. Radio. Makalimba ndithu statement yanu kumapero kuti mutengapo action ngati mwina sabweretsa poyera report limeneli. Ndi action yanji imene mutenge komanso mwakambapo kuti makamaka mwafikira a commission amene akwalembera mwina kalata kuti tikufuna izi monga bungwe la sidedi kapena akandikoyamba kuyankhula mwina ndi anthambi imene panga commission kakwaya zikomo kwambiri. Pali kachibwanabwana kamene kamachitika m'Malawi muno kona kuti ikakhala kuti nkhaniyo sikuwasangalasa kapena ikakhala kuti nkhaniyo sikwakomera anthu amanamizira kusanamve. Kachibwana kamene kakanaoneka sino lake anthu atanena kuti utazasiyakwera kudwala tinaona kubwera pansewu kumapanga ziphirigoligo zachibwanabwana msukulu wa dziko nkulu mbusa. Ndiye nkhani iyi
sitikupita kuti pakhala kati bwana ya mmene tikuyankhula ndinu mu uthenga wa Afrika. Ngati mukukumbukira bwino mukaone uthenga umene anatulusa Jaba Alide ananena kuti final periodic kusoi akati final ndiye kuti kuliso communication ina tindithandizani mwina ife chizungu chinatipeta mukayangane chikalata chimene analemba Justice Jaba Alide lachisa loweruka pa 14 December 2024 ananena kuti final periodic kachani communication kandi chani mukuchidziwa. Technically commission of inquiry I stand to be corrected. Mmene naipanga muja ntchito yawo imatha kuti atipase report. Ngati mukumbukira bwinonso ananena achakwera kuti report yamafunika pa 30 November. Nde kenaka tinaona anabwera ndi update. Ajaba Alide omwewo ananena kuti tapempha kunena kuti ntchito inakula ndiye mutipase masiku. Ndiye tikuganiza kuti mmene amanena kuti report itatheka report ro nkuti ndi report. Ndiye zikudabwisa kunena kuti kodi ndiye tikumalemba kalata tizilemba kuti chani. Koma ndikuganiza kuti uthenga umene tili nawo pano uthenga umene tikupereka pano wapeza. Fa uthenga wachokera kwa Malawi. Koma ngati angafune kuti talembere kalata ife ndi ayani talembera kalata. Koma zimene tikuyankhula pano akunena ndi Malawi. Koma simayeneka kuti nkhani kuti tizidye sana njomba. Chifukwa nkhani Malawi amadikira akanakhala kuti Dr. Lazarus Chakwera amalamulira dziko lino muonadi ni muopa Mulungu zenizeni. Siku lomwe lija amene amalengeza kuti dziko limachitika ngozi. Siku lomwe lija akanakaza commission of inquiry. Matonse tikuziwa kuti Dr. Lazarus Chakwera amapanga ulamulo wa njomba. For the first time we have seen a mafia government. A government where the police shamelessly shooting criminals, panga wielding criminals, at the same time torturing innocent and unarmed protesters. We have degenerated into a citizen where the sitting inspector general is blaming innocent and unarmed protesters at the expense of criminals. So, we should be worried. And our worry is not enough. We should stand up for action. We should preserve this integrity. We should preserve this democracy. And we should preserve the image of this country. Because we have got leaders that does not care a dime about their own credibility. They don't care about the image of this country. And they don't care about the legacy that they're going to live in office. Now, because it is said that the power of the people is greater than people in power. Kutero kumphamvu zimene na Dr. Lazarus Chakwera tinachira kwabwereka. Ndifake lero sakukhala. Dr. Lazarus Chakwera sakugona lero. Akuyenda kumapita kumakonda kumapereka ufa kumatani pamene nthawi inalipo yoti apereke fertilizer. Anasankha kupereka fertilizer kupusha. Nthawi inalipo ifaside takhala tikuyima nthawi zonse kumalangiza Chakwera apa mutere lero dziko lafika pona kuti there is nothing which is literally working in Malawi. Talk of anthu akudya chitezi. Mafuta kulibe. Forex kulibe. Ngani ya fertilizer sakukamba kuina kulikonse. So lero sakugona tu chifukwa yani afuna so mphamvu zathu. Ndiye ndinene pano kuti anthu atatuukira amatitola chifukwa chokuti tikangovota munja timakhala chete kuyang'anawo. Ndiye pano pati kubweresa project kubweresa initiative kuchokera kusidedi that should hold duty bearers accountable. Aliyese pano pamene ndi mpando wa boma ayembekezere kuti azimva kuyabwa pamene wakhalapo. Life won't be the same. Kwa okawa amene akugwira ntchito muonani akupanga chinthu mnitima upoyera amenewo they okay. After all, the principle and wording of section 12 of the Republican Constitution is very clear. The power to govern derives from the people of Malawi, and the one exercising that power does so on trust. I mean, how do we trust someone who changes tunes every 5 hours? Mamawa akuti report ndanena kuti lipite kwa Malawi, Mazulu akutumiza text kuti report lisapite kwa Malawi. How can you proceed like that? And my friend ukuze mpano Malawi, report ili achakwera nali nalo la chinali. Mose mena manena kuti report amaliwerenga paja achakwera nawo kale. Umbono ulipo ukirika. So, nkhani yakula mdziko muno ndi achibwana yofuna kumanamizana. Zikomo kwambiri. Action, yes. Action yo imakhala last resort. Chifanda ndakale kuti mphamvu zimene Dr. Lazarus Chakwera kulamulira, mphamvu zimene nduna zawo zile ali nazo, ayinakenda Malawi inu ndine ndamene kutimvera pano ena kutionera. Ndi aje timango abwereka. Ndezi madabwisa ndipo zimamvesa chisoni. Ifa munthu ukanituma kuti ambwana ukandikulire machesi. Iye asakabwerese nchere. Akatire munthu amene yakupanga zake. Ndiyeno action tipanga koma sitikukonga. Tifuna efisi action. Tifuna report. And sikuti fedema kunda so tipuzipirikitia.
and kumapanganso ma demonstration sikuti imakhala ntchito yokhweka ya pamakhala ma expenses and mukapanga ma expenses aja kena kanso azibweresa zikwanje ndiye timene tikufuna ife ndi ripoti ananena okha atipase ripoti so ngati samva popeza mabwana ndife iwo aja timalipira ntchito mwezi mukaona akuyenda achena ndalama zathu mukaona akwera ndege ndalama zathu china chilichonse we literally pay for him. In fact the president doesn't pay tax. So amangwene kuti azimva zonena za ife, so we are calling the shots. Ife ndi mabwana ndiye tikauza kuti ripoti yomwe tipase ngakhala kana kuti sana nene zimenezi ya ripoti amapangira amalawi fa ndalama zimene apangira siza achakwera ndalama zimene siza Richard Chimwendo Banda ndalama zimene siza zikhale ngoma ndalama za amalawi. So we are saying kuti report will make it public and today amalawi akulifuna kwinaku ndiye tizina kuti potanyozera ndiye tione sipano kuti mwini wako amphamvu ndani koma sinkhani ya mpikisano ya ngandona kuti this is a civilized society, this is a democracy that is complete with set guidelines, laws and regulation. Yeah? It is only in uncivilized society pamene anthu amafuna kugwirana and tizomvetsa chisoni ndi manyazi kuti Dr. Lazarus Chakwera azikachita njomba pa imfa ya Saulos Claus Chilima. Ndi manena sana susepo akanapanda Dr. Saulos Claus Chilima achakwera sakana khala ku State House lero kula barometer uko imene ikupunisa ikupanga proof zimene tikuyankhula pano ndiye munthu amene anachita chabwino sungambwezere choyipa komanso panalibe chifukwa chonena kuti azikapanga njomba chifukwa kuti iwowo tinapasa mphamvu zoti agwiritse ntchito. So pa nthawi imene amalawi amayembekezera kunena kuti mwina the president will come into his senses. This is what we are saying. We cannot proceed like that. No way. We refuse to be taken for granted. Ndizikanga ndizibweza koma chifukwa kuti sindifuna kusiya funso losa yanga ndikunena kuti pa Chingereza amati preaching to the choir. Siti mayeneka lero kuononga ndalama ndi nthawi kukhala pano popanga press briefing akanakhala kuti adindo atu samatitola fa Justice Jaba alide mosakakamizidwa ifeso siti maziwa aso kuti report ilo agwizana ya ndaja Chakwera adati uza kuti report ilo afuna lipekedwe kwa Malawi koma ife timadziwa amalawi ambiri amaziwa kuti akutinamiza ndiye lero apanga njomba ndipo kitabwera pano ndiye sinkhani pasana nthawi ya report timalifunazo kuzana. We need this report as of yesterday. Ndipo libe sifuri tiziperekaso nthawi ya chifukwa atiuza kuti ntchito agwira. Chete sausanya koma suyo. Okay. Ndathokoza ndinanena kuti sindifuna kusiya funso ndiyankha ndinanena momveka bwino pompano kunena kuti koyambirira komwe komiti ya anthu ananena anati sanayikhulupirire anthu amayikayikira kwambiri moyang'ana nkhope ndi anthu amene ali mmene muja ndi ubwenzi wawo ndi Dr. Lazarus Chakwera ndi chipani chimene chikulamula cha Malawi Congress Party. Ndifake tidapita mmene muja ndinanena kuti ine ndikupita mu komiti ndi mafunso onse amene Amalawi ali nawo koma popeza kuti anthu anati anafe chikhulupiriro njira yokhazikika yabwino kunanena kuti tipange zinthu zapoyera ndi adasankha kukana ndiye timadaba kuti akubisa chani. Chachiwiri ripoti lija ntchito yonseja amagwirira Amalawi kuti mayankho awo atani amafunso amene ali nawo apeze mayankho. Ndiye timafuna kuti maweresa amene muli pano mupite mukapange program mukasekule Malawi mukafunse kuti anamiwa kuti ripoti lija lopanda pache mwangutangotaya nthawi tangotaya ndalama kodi anamiwa kunena zoona ndiye mukaone mmene zichitike. Fa ife sitimangoyankhulapo timayankhula zimene Amalawi akunena
mukanena kuti munali zinthu zimene munapanga ndanena pompano momveka bwino kuti chimene tikufuna report ndiona kuti tione kodi zinthu zimene tinalipina kapereka kodi mafunso amene Malawi anafunsa ayankhidwa chifukwa zongoyankhula mwaona posedwa pompa at times analemba nkhani kunena kuti anthu aja akuti adamwalira ndege sanafike pansi itafika pansi adamwaliranso kusonyeza kuti anthu anyamwalira kawiri kwalembedwa nkhani kunena kuti anthu aja apeza kuti magazi adalibe so lero ayamba kusintha kuti sinatere chifukwa tinena kuti ripoti imene iliko kodi akutani nayo masiku atatu chifukwa tikuganiza kuti mmene mabwera muja linali litatha ndiye tifuna akatipasa ripoti ndiye tikaliwerenga ndiye tikuwuzeni kuti ine anandiyitana ndinapita ku commission ndinawuza izi umboni wake ndi uwu ndiye tikamayangana mu ripoti mu zinthu zomulibe chinthu china chimene ndifuna ndawuze kuti Lazarus Chakwera komanso achabali ndawuze kuti Amalawi ali ndi information. In this era and age, you cannot dupe Malawians. Malawians are not daft. Malawians are not daft. In this era ya technology, mwina kana kalapo 1983 bolani. Komanso mukakapita mukakawerenga ripoti la kungozi ya kumwanza ija. Mukaona kuti chilo chose chinabwera pambala mpanda. Apanso, I would like to assure you. I would like to assure everyone. Kuna kuti you cannot get away with that. Mizimu ya anthu 9 singapite pachabe. Mizimu anthu ena amene muja anali, they were literally a soldier of the Lord. They were serving the living Lord, which was not going to disappoint. And Mulungu wathu sakhala chete. Ndikudziwa anthu ambiri Malawi muno zina la Mulungu timalitchula pachabe. Koma I would like to challenge you kula Malawi ena kuti amagwada pansi and Mulungu listens and amayankha. Tikatenga route imeneyo yoti tipemphereyo ndiye zitaoneke mzigo mwezioneka. Koma surely or slowly we are getting there. So kula anthu ena amana mizira zina la Mulungu koma tifuna ndikuwuzeni pano ndithu kula anthu ena amapemphera akagwada Mulungu amawapasa. Choncho tifuna chilungamo chiyende ngati madzi. Koma mzimu wa malemu Saulo Scrolls Chilima will not go in vain. Someone will pay the price. And and I stand by my immediate reaction. That is a sham, a waste of time, and a waste of resources. Kunani ma recommendations amene kwakukulu anakankhira kunena kuti panali vuto la zanyengo kulenga kuti akuti ndegeyo inayenda dzulo lake kupasiya thupi la malemu Ralph Kasambala komano anthu amene anayendesa ndege amene andithu akumbukire zinthu ngati zimenezo komanso amanena kuti mwina panali kulekerera kumene kunachitika. Ndikukhulupirira kuti achibale anthu pa tsiku limene lonso anali akumvesera kwambiri mwachidwi ndi ripoti limeneli. Ndipo mwina zitha kukhala zinthu zowawa kwambiri potengera kuti azimva zonena kuti munthu onena kuti pachichewa pali maonena kuti wakufa sadziwa kanthu komanso sangayankhe. Ndiye mwina ngati bungwe la SIDET mungakhale ndi kutanthauzira kwina potengera kuti mwina achibalewa padakali pano maso awo sakuyang'ana kuti nanga angayankhe ndani potengera kuti zitha kukhalabe zowawa kuti wachibale wawo anapita kapena ena akupangidwa accuse komano sangayankhe. Kodi ngati bungwe la SIDET mungapereke mayankho kwa anthu ngati amenewa? Ndathokoza kwambiri kuchokera ku Eagle FM. Ndikufunanso ndikutengereni pambuyo kuti isanatuluke ripoti la akaswida za ndege aku Germany. Dr. Lazarus Chakwera anapita ku Germany. Ndifuna ndibwereze pano kuti ripoti isanatuluke achakwera anapita ku Germany. Ali ku Germany konko ndikwene tulankhana na afusa kuti ripoti ibwanyi simukapasa Malawi anayamba pakala pamenepo kuzipaka.
kenaka anachita manyazi ripoti tiya analitosa